Angin kencang melanda Desa Sukorejo, Kecamatan Sumberwringin, Bondowoso, pada Sabtu pagi, 14 Februari 2026. Akibatnya 2 pohon tumbang menimpa rumah warga dan 2 rumah mengalami rusak parah di Dusun Panggung Utara dan Dusun Sumber Canting. Menurut Kepala Bidang Logistik, Rehabilitasi dan Rekonstruksi BPBD Bondowoso, tugas Rizky Bahana, evakuasi pohon tumbang sudah dilakukan oleh tim gabungan yang terdiri dari BPBD, Polri, TNI, pemerintah desa, pemerintah kecamatan dan warga. Kerusakan mayoritas terjadi di bagian atap rumah warga yang tersapu angin. Karena itulah, tim gabungan bersama warga bergotong royong membantu pemasangan asbes untuk atap rumah terdampak. Khusus bagian dapur rumah warga yang di Dusun Sumber Canting mengalami ambruk bagian temboknya. BPBD Bondowoso juga langsung mendistribusikan sejumlah bantuan logistik bagi keluarga terdampak, seperti paket sandang dan pangan. Sebagian bantuan didistribusikan dengan roda 2 karena tak bisa dilalui oleh roda 4. Dia memastikan tak ada korban jiwa ataupun korban luka dalam kejadian ini. Nenek Tommy, 86 tahun, pemilik rumah yang tertimpa pohon mengaku, sebelum pohon tumbang angin sangat kencang. Kemudian terdengar suara, ternyata pohonnya tumbang menimpa dapurnya. Ia yang sedang akan memasak langsung lari dengan menggendong alat masak keluar rumah karena panik. Miswati, pemilik rumah yang juga terdampak mengatakan, tak berani keluar rumah saat angin kencang. Namun tak disangka atap rumahnya sendiri juga terdampak. Bahkan atap asbes rumah proyek terbawa angin ke rumahnya hingga mengenai atap rumahnya juga. Pohon tumbang ke badan jalan juga terjadi di Desa Kecamatan Curahdami pada siang hari akibat angin kencang. Ini tidak parah, Pak. Cuma di Anui Jati ini. Warung Joglo, kayu roboh menghalangi jalan, Cak. Segera dievakuasi. Bapak mungkin bisa dijelaskan dampak angin puting beliung di Desa Sukorejo ini ada berapa rumah yang rusak, Pak? Oke, pada hari ini tadi kita BPBD mendapat laporan dari pemerintah Kecamatan Sumberwringin bahwa ada 3 titik ya di Desa Sukorejo, Kecamatan Sumberwringin yang terdampak angin kencang jam 7 pagi. Di antaranya ada di Dusun Panggung Utara, Panggung Selatan, dan Dusun Sumber Canting. Kami BPBD beserta Polsek dan pihak kecamatan dan desa langsung kita asesmen dan penanganan di lokasi serta langsung kita bawa bantuan pada warga yang terdampak. Apa saja Pak bantuan yang diberikan, Pak? Kita ada paket logistik ya, ada paket sandang, papan dan pangan. Bahkan tadi kita juga berkoordinasi dengan pihak Perkim, mungkin ada bisa membantu dari pihak Perkim. Tadi kita telepon akan dimonek besok oleh pihak Perkim. Pak, untuk rumah-rumah yang rusak ini sudah dilakukan apa saja Pak oleh BPBD, Pak? Tadi kita penanganan ya, kita bantu dengan pemerintah desa dan kecamatan termasuk Polsek dan Koramil. Kita tadi bantu untuk pemasangan asbes dan sebagainya. Bahkan beberapa titik tadi juga ada pohon tumbang, 2 pohon yang kena rumah di Dusun Panggung Selatan. Oke. Pak, tidak ada korban jiwa ya Pak dari kejadian ini? Alhamdulillah tidak ada korban jiwa. Pak, himbauan Pak, informasi BMKG masih ada cuaca ekstrim ke depan ini Pak. Oke, dari BMKG dan BPBD Bondowoso menghimbau agar masyarakat Bondowoso sesuai dengan press release BMKG, kita tetap waspada dari tanggal 10 sampai tanggal 20 Februari 2026. Download Tribun X sekarang,
menghadirkan lokal menjadi Indonesia.